Okay, good evening manen kakabsat. Welcome kada ito'y lifeline tayo. So as we continue to have our time together, hintay biit agwat-wat kakabsat. Babayin iti isang kabasit nga icebreaker. So kakabsat dito icebreaker tayo tatakit intayo pugtuan wano patangan wano ibaga iti i-type kada ito'y comment section tayo kakabsat no ana DJ no sa sino iti nangi sao kada ito'y nga bersikulo. So intayo nga rod ti umuna kakabsat nga question. Sino iti nagsao nagkuna kada ito'y kakabsat iti masarakan a bersikulo ijay taga Filipos 1:21. Kunana ditoy taan niya ngamin ti biag kanyakla abyang ti biag isu ti panagserbi ken Kristo ket ti ipapatay ibilang ko agunguna saan a pannakapukaw. So kakabsat just comment kadetoy comment section tayo. So feel free kakabsat awan ti bayad na no ammo tayo detoy kakabsat just type no sino nga tao iti Bible daytoy nangibaga kakabsat. Okay. Dati makita ko nga nag-comment sinya ni Paul. So sino pa kakabsat ti makaammo. So Ate Marisa type na ni Pablo. So Ilocano kakabsat napnon mayat. So ni Alice, ni Pablo or Paul. Ni Sismean about mangawang ni kano Paul. So mayat kakabsat total Ilocano detoy. So Ilocano latan no tap na nagpapado tayo amin. Okay. The answer na kakabsat is Apostol Pablo or Pablo or the English Paul. So halos dakay amin kakabsat naka ala iti answer. So praise the Lord. So next kakabsat question. Just type lang kakabsat. Dagiti aramid kapitulo 3 versikulo 6 kunana kinunana ay kinunani blank awan kwartak kunana kakabsat ngem ited ko ken ka ti adda kanyak ti nagan ni Jesucristo at taga Nazaret ibilin ko a magnaka. So sino daytoy nga kakabsat nga nagkuna. So just type lang kakabsat dan ti parang daimunan ni Ate Marisa Pedro kano. Answer lang kakabsat ni Sismean Pedro. And praise the Lord. Sis Karen Joy Tabulog ni kano Peter or ti Ilocano na Pedro Metlaeng. So sino nga ta nga agpayso iti nagkuna kadaytoy nga bersikulo. So hintay nga rod kitain no ana iti pudpud no nga answer na kakabsat ni Rain Pedro. So ti answer na ket ni madimutin. So the answer na is Pedro. So praise the Lord, nakahabol si Brad Lawrence, sis Alice. So next nga question, hintayo nga rod kitain. May katlo, kunana iti San Juan kapitulo 14 versikulo 23. Ti agayat kanyak tungpalen na dagiti saok
insungbat ni blank. Ayatento ni amak ket syak ken ti ama umait kamto agtaeng ken kuana. So siguro amo tayo amin deti kakabsat no sino daytoy nagkuna iti daytoy. Just type your answer kakabsat. Ilocano tayo. So Brother Rain Santos answered Jesus Christ. Ni Brad Lawrence, Jesus. Ate Marisa, Jesus. And at the same time, Alice, Jesus Christ. Mayan, Jesus Christ. And sis Karen Joy Tabulog, Jesus. Praise the Lord, kakabsat. Awanen ti agpakamakam, baka dat sa balingid nga answer dita. So sis Zinya, Jesus. Ni Jesus kunana. So agpapadatamat lang amin nga maada ti English. So the answer is tingarod kitan kabsat Hesus Kristo. Praise the Lord. So may kapat nga question. Dagiti Aramid kapitulo 8 bersikulo 31. Insungbat ti blank kasano ang maawatak no awan met mangipalawag kanyak ket inawis na ni Felipe ang magkilugan ken kuana. So asino itinagkuna kadetoy kakabsat hintayo agan seren. When ngamin aya kakabsat ti pag-aadal ket ano ti mga ammo ken Hesus Kristo at kasapulan latamot iti leader aya sapulan latamot iti pang hanlang nga datayo lang aya tayo mawatan kasapulan tayo met iti mangipakaawat kanya tayo dalagiti usaren ti apo nga mabalin no dahan tayo ammo nga kaya nasaon iti Biblia mabalin tayo nga approach dagiti natataengan ng datayo. So, Ate Marisa in Bagana or in chat na ni Enoch kano ni Brad Lawrence ni Yunok. So, sino pa'y kakabsat ti sabsabalit answer na. Okay. Ilocano tayo. Kakabsat, just type your answer here at the comments section. Feel free lang kakabsat. Just enjoy your time. Praise God. So, the answer na kakabsat is awanen ti makaamon. So, just let's reveal the answer. On ni Brad Aldrin nakakamakam ni Enoch kunana. So tinagko na kakabsat ket ni Yunoko at taga Ethiopia wenno Yunok. Sige, praise the Lord kakabsat iti panakipag-participate yo. So everybody got the answer but English lang jud duma. So next question ni Cheryl Ann Agustin. So, praise the Lord. Yunoko kano. J-Hope. Ni Job. 1 verse 21. Kunana ditoy, kinunana, lamu-lamu ak anayanak, ket matayak tumet alamu-lamu. Di apo tinangted ket ita, isumet laeng tinangala. Madaydayaw kuma tinagan na. So, kakabsat, siguro, amutay amin deto yan. So, sino itinagko na iti detoy? So, at dati munan, ng answer. Ni Brad Lawrence, muna ni sis Maria Teresa. Job, kunana ni Mean Hope, ni Lawrence Hope, ni Alice, and at sis Karen Papadada, and at the same time Rain ni Hope kano. So, intingarad kitanan, parang may clue dito So, praise the Lord. They got the answer. And sis Zinya Hope. So, next,
I think dapay may isa or duwa. Okay, in Ecclesiastes 1 verse 14, kunana ditoy na imatangag ti amin napasamak iti daytoy alubong ket nasarakak nga awan kapaypay anda mayarig iti panangkamat iti angin. So sino iti nagkuna kadaytoy kakabsat iti Ecclesiastes chapter 1 verse 14. So meaningless kano kakabsat. Awan serserbina wenno awan kapaypayan na. So ni Brad Lawrence nag-answer ni kano Solomon and Brad Rain Santos Solomon. So sino pay kakabsat iti makaammo kadaytoy nga bersikulo. Sino iti nangibaga? Okay. Awan samet iti makaammon kakabsat. At chasing after the wind kunana iti English. Ni Sisinya ni kana Solomon. So from the YouTube. Okay. Ate Marisa Solomon. And the correct answer kakabsat, let's reveal the answer. Ni Ari Solomon. Praise the Lord. So I think last na to. So praise the Lord sa bawat isa na nakipag-participate itatagabsat. So dapat gayam may isa, but the time is running. So let's just enjoy this time for the Lord. So back to you, Brad Denmark. Let's worship our living God by singing this song, Glory to the Lord. Causes all the earth to cry out glory.
continue worshiping the Lord by singing this song, Savior King. Now the beat. Say I have strength by the Spirit of God that raised Christ from the dead. Let now the poor stand and confess.
Naimbag nga malamyo gagayem ken kakabsat, itataman nga gundaway intay mga ruden ipagsasaritaan iti sasao ti Dios, agyamanak kadto man inten ni God kanya tayo nga privilege nga mangi pakita or man bilis na bilisay iti sasao ti Dios. So tatangarod kakabsat rugyanan tayo iti isang kapasid nga sarata. Amami nga nilangitan, agyaman kami ti oras nga impaay mo kanyami, si kangarot ti agtignay ti puso, iti may sakin maysa, oray agin nalayo kami tatangagun daway, babaen ka dito platform nga impaay mo kanyami, kat amumi nga ti Espiritu Santong, kat mangilawlawag kanyami, kat iti sasaom, yadayo na kami, anaman iti atakat ti Diablo, anaman iti if offer na, tanan hangkam nga ma-out of focus, kada iti mensami tatangagun daway. Kaya dating nga internet connection mi, si kangarod iti mga range, dating nga iti dawat mi, itinagan ni Kristo nga po mi. Amen. So, ti title tayo kakabsat, kuna na, God Christ define your life, not your background. So, makita tayo dato, ijay, San 1, 9, 1 to 3. Bayat ti Bayat ti panagna ni Jesus, nakita na ti may sa lalaki, abulsek, manipod, panakayanak na. Sinaludsod, kay mkuana, dagiti adalan na. Mestro, sa sinoti, akimbasol, iti panakayanak abulsek, dahil atao. Basol kadi, wenno basol na kadi, wenno basol, dagiti naganak king pana awan ti pakainaigan ti kinabulsek dati at tao iti basol na wenno iti basol dagiti naganak king pana ing sumbat ni Jesus. Bulsek datoy tapno makita king pana ti panakabalin ti Dios. Bayat iti daytoy nga teksto kakabsat, mas makita tayo duma dagiti basol ket adati resulta na. Ket resulta na dati kakabsat iti so ti panakatay tayo physical ken iti spiritual. So nga dati iti solusyonan tayo kakabsat ket haanti nga maaramid iti solusyon bayad iti wagas. Ngem kanana ditoy dati nga rod nangyari kad iti teksto tayo ket may nga hanggang makakita ket ana nga rod iti solusyon sino ka kinbasol. Ang ninanang nangata mo isuna in kuna ni Kristo awan ti kanaigan di iti basol da kadili pa nakabulsek na kundi ada iti plano ni God kanya na kada tayo kakabsat ana ba ti plano ni God kanya tayo kung natin kompleto tayo ng ana di iti problema tayo itatangagun daway mo pampanunod tayo digiti iti naligat tayo nga obra iti pagayatan ti Dios umunon na kakabsat nga pagtutungtungan tayo. Christ is not looking at your past. When hanakit kitaan ni Hesus Kristo nga anaman, niapo tayo nga Diyos nga anaman iti naglabasan tayo. Ngem, bahit iti naglabasan tayo kakabsat iti mausar para mas makita iti kinaimbag iti Diyos ti sabali nga tao. So kitaan tayo dito, forgetting what it behind and focus tayo nga ruden kadijay baro nga biyag intendigat kanya tayo. Kuna na iti 2 Corinthians 5:17 adaan tayo iti baro nga biyag so ag focus tayo kasano tayo ibiyag datoy baro nga inten ni Hesus Kristo kanya tayo. Babaen iti mamati tayo nga rod dati ni Hesus Kristo nga maipakita datoy baro nga biyag iti naldaw. Saan tayo dapat tarigagayan ti anyaman nga adda ditoy lubong. No diket agbyag tayo nga addaan iti pudpudno a relasyon ti Dios babaen ken Hesus Kristo. So inaldaw kakabsat dapat makita kanya tayo nga addaan tayo ken Hesus Kristo. So an tayo nga dapat subsubyanan no annaman iti naramidan tayo itnapas no pudpudno tayo nga mamati tayo ken Hesus Kristo. Babaeng iti dara na datayon ket nadarusan. So, manating tingaro din iti may kadwa nga punto, suffering should lead you to Christ. Babaeng digiti panubok iti biag iturong na tayo nga agdaleg
naan-anay ken Kristo. So kung nanonood ito'y Romans 5:3-4, agragsak tayo met kadagiti ligrigat tayo, ta ammo tayo at tirigat, patauden na ti panagibtor. Ti panagibtor, yeg na ti yan namong ti Diyos. Ti yan namong na patauden na ti namnama. So, sino kadi tinamnama tayo kakapsat? Tinamnama tayo ba? Digit at ito'y lubong. Noon, tinamnama tayo dapat niya po tayo nga si Kristo. No, tinamnama tayo, ket niya si Kristo, saan tayo nga rod mauma nga araniden digiti pagayatan iti Dios. Agibtor tayo nga rod, anyaman iti problema, anyaman iti situation tayo diti lubong, agibtor tayo nga ipakita iti pagayatan ti Dios ti lubong. So babaen iti pamati. May katlong ako, munto tayo kakabsat, you are made to display God's glory. So kuna natin 2 Corinthians 2:14 nyem, yaman pay iti Dios tagapu iti panakaki kay sami ken ni Kristo kanayon nga ikuyog na kami iti parada ti panagbalaygi ti Kristo. Aramaten na kami Dios na nabanglo nga yamuong ti panakaammo ni Kristo kadagiti amin at tattao. Iti English na kakabsat, but thanks be to God who always lead us in a captive in Christ's triumphal possession and use us to spread the aroma as the knowledge of Him were everywhere. So, intay nga rod, pabangwen, iti anak, iti naga ni Yesu Kristo, babaen iti biyaga intene na kanya tayo. When inikan na tayo iti aroma, ngam ni aroma, iti nga aroma nga kabsat ket ni Yesu Kristo, iti mangpabanglo kanya tayo, ket intayo met iwaragawag, or intayo met ipakita ti sabali nga tao. Oray awan man kada tayo digiti sanikwa, nga adda dito'y lubong, no adda kada tayo ni Yesu Kristo, adda kada tayon iti amin. Awan ti kurang kanya tayo. Isunghan tayo dapat ag problema. Kaanyaman dito adda ti lubong, no awan man kanya tayo digiti. Adda man ti sabali nga tao ngam adda man. Awan kanya tayo, hanti dapat problemaen digita. O sa rin tayo nga rod, no anyaman ti adda kada tayo. Tapno mas umadupay iti makakita, iti kinadakkel, iti kinadakkel ti pagayatan, panagayat ti Diyos kanya tayo. So, haan tayo, itibiyag, kung nagkakapsat, itibiyag tayo, ti oras tayo, nakamaymaya o sa rin ti oras tayo, iti pagayatan, iti Diyos, iti inaldaw-aldaw. Iti nga ro din, iti challenge, kakapsat, iti umana nga challenge, Christ is not looking at your past. Pinakawan, ken binalbaliwan na ka ti Diyos, naminpinsan tapno agbalay di ka akas ken kuana iti kinalinteg ken kina santo iti itanga agdama ken iti inaldaw-aldaw ti panagbiag mo. So untay nga rod iti mikadwa, suffering should lead you to Christ. Di ka nga rod maupay kadagiti sagsagabaem iti agdama para ken Kristo ken iti ebanghelyo. Agtalin na edka nga rod natibker iti pamamati. Mikatlo, you are made to display the glory of God. Para kadagiti amin ang naisalakan, dagiti pasama, rigat ken namay, iti inaldaw, panagbiag ket tapno maidaydayaw ti Dios. So praise the Lord. Inte nga rod pagtutungtungan detoy tanong mas malawagan pay no kasano tayo nga i-display o ipakita iti biyaging taningan kanya tayo nga ni Kristo iti makikita dahaan nga datayon mahan nga diti background tayon. Inte nga rod agkararag mami nga nilangitan, agyaman kami iti datoy nga sa soom, tutulungan na kami Father, mukasanuli pa nga may iti kinabanglom,
iti kenyami ket kasjemot iti maangod or makita or iti ma-receive digiti tattao nga makakita kanyami. Ket tatarnugon daway ket ihadayon na kami ti anyaman iti atake ti diablo ket tulungan na kami nga kanayon kang agibtur kadigiti anaman nga situation kadaan kenyami ket agibtur kam lang iti ebanghelyo iti naldaw-aldaw babaen iti ebanghelyo ket naiwaras pay iti panagayat mo iti sabali nga tao. Ket tingarod idawat mi tinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. God bless and multiply mga kapatid. Rasyo amin kakabsat. Siak ni James Mangati, Tagalawag. Idanon ko man kanyayo, iti naimbag adamag, ang maipapan ken ni Apo Heso Kristo. Kunana iti Genesis 1:27, iti kasta, pinarswa ti Diyos ti tao akalanglangana, pinarswa na ida alalaki ken babae. When pinarswa ti Diyos ti tao akalanglangana, ket adda personal ken spiritual a relasyon da. Ngem saan a nagbayag detoy a relasyon, gaputa nagbasol ti tao. Kinunana ije Romans 3:23, nagbasol amin at tao, ket agkurang da ti pinadayag ti Diyos. Detoy abasol ti na magsina iti Diyos ken tao. Kunana nga ro ije Romans 6:23, tapatay iso papak ti basol. Adda dua a klase ti patay. Umunaket ti physical death, detoy ti panakaputed ti anges tayo. Spiritual death, detoy ket napasamak idi na isina ti relasyon tayo iti Dios. Kunana nga ro dijay Hebrews 9:27, kalpasan ang matay ti tao ket maupom. Ket no haan na may subli ti tao iti relasyon na iti Dios, mapan ijay impyerno. Akas ko na ije Palting 21:8, ngem nakabutbuteng to ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderet, dagiti mamamatay, dagiti mannakikamalala, dagiti mannaganito, dagiti agrukbab kadagiti diyosen ken amin nga ulbod, agjan danto iti danaw ti gumilgilayab nga apoy, ken asopre nga iso ti makaidua nga patay. Haan na kayat ti tao ang mapanditoy, iso nga nagaramid da ti bukod da nga wagas, tapno maisalakan. Padpadasen nga isalakan ti tao ti bagina, babaen iti, naimbag nga aramid, pinagtulong iti pada a tao, relihiyon, edukasyon. Nasaya at met dagitoy ngemhan nga iso ti makaisalakan kenya tayo. Takinunana ije Ephesians 2:8-9, tagapu ti parabor ti Dios na isalakan tayo babaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan iti bagiyo ti inaramidyo. Insagot kada kayo ti Dios ti pannakaisalakan yo, tapno awanti mangipasindayag iti detoy. Iso nga rod nga adda iti solusyon nga inted ti Dios kenya tayo. John 3:16, gapu ti kastao ni a pinagayat ti Dios ti lubong, inted na ti bugbugto nga anak na, tapno ti siya sino man a mamati kenkwana, saan a matay no diket agbyag nga agnanayon. When inted na ni Heso Kristo kenya tayo, gapu ti pinagayat na kenya tayo, ket nilaeng Jesus iti solusyon, tapno makapantayo iti Diyos. Akas kunana iti John 14:6, ni Jesus ti dalan, pudno ken biag. When nagpaiso detoy, makita tayo ti tallo a pundasyon no apay isulaeng iti dalan. Umuna, Mark 1:1, isunaket anak ti Diyos. 1 Peter 3:18, natay suna para kadigiti basol tayo. 1
1 Corinthians 15:3-4. Nagunga risona iti makaikatlo nga aldaw, tapno iti kasta ket ipakita na nga adanam namatayo. Ana nga rod to braen tayo, kinuna ni Jesus ijay, John 5:24. Ti siya sino man adumngeg kadagiti sao, ket mamati iti nangibaon kanyak, maadaan ti biag nga agnanayon, saan to ang maukom no di ket nalasat na ti patay ken simreken iti biag. Masapul mo nga rod ti dumngeg ken mamati ken Jesus. No bramon iti dumngeg ket tatta, masapul mo nga roden ti mamati. Agtuktok ni Heso Kristo latta iti ruangan ti pusom, nakasagana kakadi amang pastrek kenyana. Nowen, kayat ka nga rod nga idalan ti detoy akararag, tuladen na karod ket iebkas mo wholeheartedly. Apo mi aman nakabalin amin, admitarek aman nagbasolak, ken itatta nga gundaway, dumawatak ti pamakawan mo. Ken mamati ak, anatay ka para kadagiti basol ko. Ken iebkas ko, tingiwat ko, nga sikaket Diyos ken manangisalakan ko. Ken usarek detoy biag ko, tatno agserbi ken ka. Detoy lang ti dawat ko, tinagan na po mi nga Jesus. Amen. Kunana nga rod ijay John 1:12, ngem addamit dagiti mawat ken mamati ken kuana, isut gapo na nga inikan daida, ti kalintegan nagbalin nga anak ti Diyos. No talaga nga inawat mo ni Heso Kristo, anay papuswan, ikan na ka iti karebingan nagbalin nga anak ti Diyos. Tatta nga ruden, masapul mo ti agbiag para ken kuana, takuna na ijay 2 Corinthians 5:17, may isa a baro a parswa, ti siya sino man a mainaig ken ni Heso Kristo. Naglabasen dagiti daan a banag, ket dimtengen dagiti baro. God bless kakabsat.
Let's worship our living God by singing this song, Glory to the Lord. Who owns the heavenly skies? Who made the stars by the word of his power? Who put the spirit in man? And causes all the earth to cry out glory. Glory to the Lord. Glory to the Lord. Worship him, the God of all salvation. Glory to the Lord. Honor him. He reigns, he rules the nation. He is righteous and worthy to be worshipped and adored. Lift your voices and give glory to the Lord. Who holds the righteous in the hand? Who leads the way in this marvelous hour? Who steals the heart of the man? And causes all the earth to cry out glory. Glory to the Lord. Worship him, the God of our salvation. Glory to the Lord. Honor him. He reigns, he rules the nation. He is righteous and worthy to be worshipped and adored. Lift your voices and give glory to the Lord. Worship him, the God of our salvation. Glory to the Lord. Honor him. He reigns, he rules the nation. He is righteous and worthy to be worshipped and adored. Lift your voices and give glory to the Lord. Glory to the Lord. Glory to the Lord.